Pa mi ta un orguyo pa ta aki presente awe, paso aki nos por mira un ehèmpel di sinergia e manera kooperativo ku nos ta funshoná den gobièrnu di Kòrsou. Kaminda bo tin un proyekto ku tin di aber ku deporte, pero un proyekto ku tin di aber ku desaroyo ekonómiko tambe. Esaki ta un proyekto ku por hasi Kòrsou e sentro di preparashon i desaroyo di talento regional pa lokual ta trata beisbòl profeshonal merikano. Anto, ta esaki ta e vishon ku nos tur tim di Hub, Stepping Stone, etc. Pa lokual ta trata beisbòl, e proyekto aki por hasi esei posibel. I mi ta hopi kontentu ku e avanse ku komo gobièrnu di Kòrsou nos a logra awe, kaminda señor Minister Palm, komo Minister di Desaroyo Ekonómiko, ta bai firma e MOU aki. I mi ke bisa, esaki ta e bentaha ora bo tin den bo tim ministerial un ex pelotero, un hende ku sa di beisbòl i un hende ku ta komprondé lokual ta e deseonan di e timnan di Major League Baseball, Major League Baseball, pero tambe e desaroyo pa ku beisbòl. I mi ta hopi kontentu ku e stap aki. E ta un avanse, tin hopi trabou pa hasi ainda, pero nos ta keda konfia ku e proyekto aki lo por keda realisá. Pero esaki ta un stap grandi pa e proyekto aki logra i mi no por keda sin yama señor Ernst Meyer tambe danki pa e trabounan ku el a hasi pa konhuntamente ku Minister Palm logra e paso grandi aki.